D'Leit wëssen ganz genau, dat ass dat Bescht, déi beschte Saach och no Paräis, déi wéi gemaach ginn ass, dass d'Leit all op d'Strooss erausginn gaange sinn a sech gesot hunn, dass dass se sech net terroriséiere wëllen loossen. An déi beschte Saach, wéi och dës Kéier bei eis geschitt ass, ass, dass mer dee Match spillen an dass de Stadion hoffentlech ganz voll wäert sinn an dass mer Plaisir eisen Zuschauer kënnen.